Takoh beudé, tagantoe bantai. Uroe nyoe, beudé ka takoh, bantai ka bacut. DPP nyang seubeutôi jih hana beuglah ilée. Takoh beudé baroe, tagantoe bantai. Nyoe nyang harôh tapeugah bak kader tanyoe, takoh beudé, tagantoe bantai. Uroe nyoe, beudé ka takoh, bantai ka bacut. Pakon baroe le watée masa-masa meu'ah lagée Teungku Adnan, mungkin watée nyan tanyoe mandum kombatan. Tapi berbicara waktu demi waktu, uroe nyoe takaderkan ureuëng nyan asai ka na péng. Soe nyang le tulak bak DPP ataupun tulak bak DPW, ka nyan laju. Jadi, oh tapeugah masalah perjuangan, awak nyan hana ilok. Jadi, lôn maksud dari inti pembicaraan meukat kader, nyoe lôn peungalaman. Na cit DPR lôn dari Aceh, dari blah Barat Selatan, seuteulah teupiléh, hana jok péng lé. Soe nyang peuék dari péng lé partai nyoe hana jiteupeue. Karena hana tapeutang jih, takoh beudé baroe gantoe partai. Nyoe nyang harôh teuterapkan ilée. Supaya udeb GAM, udeb GAM, jeuet tapeugah awak nyoe cit neupeugah bak DPR nyan. Kiban tanoh kombatan. No, awak nyan jiteupeue karena péng jih ka awai tacok. Bék tutup, bék tok-tok-tok. Nyang hana, tapeugah-tapeugah hana. Hana, lôn kuteupeue. Ureuëng nyang kaya, ureuëng nyan nyang jipeuék, tok bak meja, awak nyoe peue nyang peulaku. 18 thon masalah pilkada mantong akhé beuseuleusoe. Masalah pilkada 2022. Nyoe soe DPR, pakon beudé takoh baroe tapeuduek DPR. Bék DPR jipeuduek droe. Cuma ulôn meuheuet lôn masalah lagée nyang jipeugah lé ureuëng chik nyoe, Teungku, peukaderan. Nyoe peukaderan wajéb tapeugah lé bak awak nyoe. Koh beudé, gantoe beudé GAM partai. Beujak buet partai. Tujuan merdeka laén hana lé. Nyoe mampu mantong beujak nyan meunan, hana bubar partai. Lôn nyang mantong bukon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.